lai. Le Pu Siang Bik sinah biahalnak tuah ka van duhmi cu zeidah a si tiah ahcun atu lio kan dirhmun he pehtlai in si. Atu lio kan dirhmun kong he pehtlai nichuah lei nitlak lei media he dia lo he ti cun mipi cheukhat he mifim he fim lo he online kip ah khan bia an chim cio. An chim cio te kan ram chung kan ram atu a Thantlang kir kong hei ti Falam kir kong hei ti cun Tongzang lei kir kong siseh ralhrang he ramdaihnak ser kong tete kan online kip ah khan chim an ve tikah ralhrang he kir ramdaihnak ser um sila atu Myo Hla nih ai timi ka cu kum thong le kum riat i zakatila hruainak kalpi mi ka si ko e kha chung kan Chin ram ca hlawknak zeitel a chuak a chuak lai maw? Dothlennak kan tuahmi chungah kum nga chungah thisen kan pek, nunnak kan pekmi, kan thlacamnak, kan mitthli, tangka mipi nan thawmmi vialte khi sullam a ngei hna maw? Tahchunhnak ah le Myo Hlan he remdaihnak ser hi ṭhathnemnak hi ram ca chuahpi dingmi pakhat tel um maw? Cu atu atu lu kan dirhmun ah kan ram ah Thantlang hna khi va kir sual sila tahchunhnak ah ti Falam cheukhat bantuk in khi va kir ve usila le Falam mipi zong khi hloknak zei ban chuak i tha le tangka fiannak le tlaihhrem thawngpang te ka thei si ko ye. Kan Thantlang ah hin te Thantlang ah hin kan Thantlang ah Peter Thang ka chawn ve, sorry. Thantlang ah khin te zei ka ti la, hloknak ah mipi khi kir hna sila an him hna maw? Cun hloknak ding khi zeitel a chuk mi um la maw? Mipi khi zeitluk dah an harsat hna timi khi le ra ra a hlei in kan hal duhmi cu SAC ralhrang he remdaihnak ser hi Chinmi ca ṭhahnemnak le hloknak ding pakhat te um maw timi kha zafate nangmah nih ka van biachap te la. Ok, siseh. Ka van in phit hlan te khan kai hi tuzaan hi Chinlung i a ṭhu ding khi ka si lem lo. Le kan ralkap hna hi an pathum in hin Chinlung ummi le ralram ummi an si caah khan annih lei kha an lai a ṭhat lai le a chiat lai hngalh lo a si caah khan mah kha bu nih khan a zipaw emergency kan ti lai cu te back up ah a rak ka telh chih i ka hmanthlak kha rak tar caah khan atu cu an line te bang a van ṭha i wifi te van kal caah khan keimah ka van i luh awk zong khi a si lem lo na khan cucu van tar ve cung i tlawmpal te van i langh lo cu ti kha si. A ruang cu Chinlung ah hmanthlak nan tar nan tar hna an rang bal lo, a dang tu nan chuah zungzal ti kha um pah tawn ca khan khate kha mah kha ruang te khan kan van kan van luh ve nak kha si i tu zan caan ah hin Captain Thang Lun kha a rak lut kho lo, a ruang cu a line kong ah siseh, a rian kong ah siseh kha van rerem lo ca khan si i a dang hi cu Van Ni Lian zong kha a lut ding a si ko nain a rian hi pehpar a si caah khan a van tlai deuh i a van ṭhu lo ko a ti caah khan amah zong kha tu hi a van lang lo ti ti kha van chim ka duh i cun cun atu ah kan ralkap hna Lieutenant Magdalene le Lieutenant Colonel Mama an cung kan lawm khun. Zeicahtiah cun atu bantukin kum hi zat ralkap ṭuan timi hi a fawi lo i sihmanhsehlaw atu tiang te an nunnak an pek. Atu bantuk hi annih cu nun ding zongah ready an si i thih ding zongah ready an si ti kha a fiang. A ruang cu kheng sung sa bantuk ram ca an phozar cangmi an si caah khan upat lo awng ṭha lo, upatnak sang bik ka pek hna ti zong kan chim ka duh i cun cun atu ah an sining dihlak an van hmanh khi an chim thlu lo nain zeitluk dah an har lai ti cu van chim ah khin khi chim lei khi tuk a sum khi a si. Cu kan ralkap hna hi tuzan caan ah hi bantuk tein an van i lang ve tikah hin hikam hna ram thumnak ummi hna nih an lakphak dinnak te maw, an zei an zei te maw, 50 hi ti zakhat te hi ti bantuk te anmah te hrimhrim te zong hi khate zong kha van funh kho hna law cu ṭha tuk hnga timi te zong kha van chim ka duh i tampi hika hin Lieutenant Madeline siseh, Lieutenant Colonel Mama siseh, upatnak kan pek hna ti te zong kha van chim ka duh. I Van Bawi nih a van halmi hi atu lio hi cu aho zong nih hin kan pu chairman zong nih phi seh law a har ngai, aho nih phit awk zong khi a har ngai mi si. A ruang cu mah duh thimnak bak kha a vong lo ngai nain pha chung te ah khan kan kir ah teh, kir lo ah teh timi le minthut ah teh timi pathum chungah khan a cheukhat nih doctor papi zong nih a kir a ṭha men ko lai ti an ruahnak kha an chim an mawh lo. A ruang cu an lung a fah tuk lung le an duh a fah tuk lung an chimmi bia kha a si ko i cun cun atu ah Falam khi an kir i a khi khi kan nawl khi kan cawm hna lai bo van ti tikah tampi ruang a um. Zeicahtiah cun tlangcung hriamtlai nih aho kan si a Chinland ram chungah a ummi nih khua nan tlak ṭhan i nan kir ṭhan si ahcun raltuknak um ti lai lo timi hohmanh nih promise nak an tuah lo. Kha caah khan Falam a si ai kun, khoika khua a si ai kun, kah ṭhan a ton tikah tlangcung hriamtlai mipi hriamtlai ralkap kha mawhphurh awk a si lai lo timi te tu kha kan mipi nih kan theih a ṭha. Ziah mipi an luh cang ko ṭung nan kah ṭhan hna timi kha Kan ralkap cungah mawhphurhnak a pelte hmanh pek khawh a si lai lo. A ruang bik cu tlangcung hriamtlai nih kha kir a za cang, kan lung a dong cang, kan hriam zong kan chia cang ko hi nan kir khawh cun kir ko tinak bia pakhat hmanh um lo caah ralhrang lei nih tlung uh nan tlun khawhnak ding kan in tuahpiak hna lai timi pakhat te zulh in kirmi an si caah khan chim ko ahcun ralhrang lei ah an i mer i ralhrang nih Min Aung Hlaing nih a plan a suaimi chungah khan annih cu an lung a tling i an kir ti khawh a si. Kha caah khan anmah pumpak private cu fahnak harnak pek cu a si lai lo nain a khuapi huap in kah caan le pakhat khat a chuah caan ah kan ralkap hna tlangcung kan hriamtlai hna kha mawhphurh ding pakhat na um lai lo i an liang cungah kha mawh vialte kha um lo anmah a kir ngammi cung tu khan ai hngat timi te kha a kir cangmi Falam an dirhmun he pehtlai khin ka hmuh ning le thil kal ning te zong a si caah khan khate kha Falam kong van chim ka van duh i cun Thantlang kong tu ah khan cun a van har ngai kan ti tikah Thantlang khi cu ralhrang zong nih tlai hna sehlaw an kir ngam tak hnga maw? Cun kanmah hriamtlai zong nih la viar hmanh sehlaw an kir ngam tak hnga maw timi kha a um i mah kha kha cu an ṭih le an ngamh kha si lai. Asinain CNA nih siseh, CDF nih siseh, Chinland Council nih a kha mipi hna duhsah te zong nan kir ko u law Thantlang hi cu kan kap ti lai lo timi pakhat hmanh cha cha um lo i ralhrang nih an thianh thluahmah lai i an auh dingmi hna tu cu ralzaam kha cu an au tuk rih hna lai lo. A pakhatnak ah cun Hakha hrawnghrang i Kalaymyo hrang ai dormi anmah thisa deuh minung kha hmunhma pakhat te ma pahnih te ma kan thianh dih cang rak kir u hika han zeizong vialte kanmah nih khua kan khan tuanvo kan lak hei ti bantuk khin olnak cun Thantlang khuapi zong kha Thantlang mipi zong kan ting cang kanmah nih kan control cang mipi nih an lung a tling ko ti kha vawlei cungpi theih in le olnak cun Asian theih in Min Aung Hlaing nih a khuapi kha piah a duh caah khan a tuah hrimhrim ko lai a tuah na tlai se cucaah cun Thantlang khi biatak te i thenhhlimh le anmah nih van control an duhnak a bik a ruang zong kha si a ruang bik cu neset a si tikah atu thimnak kan tuahmi ahhin dotla ka si ko hi mipi zong nih an lung ka tling ko ka kal khawhnak paoh cu mipi nih an ka fuh ko an kir ko hi hmun lam han um kho ṭhan ko caah cun hi Kawlram buainak hi mipi nih cozah a ka doh an dohtu si loin tapung tawngciantu cheukhat nih a ka duh lo hrimhrim mi nih an ka dohmi si caah mah hi cu anmah tu khi a sual a palhmi an si keimah cu phungning tein dotla tein tamara ka si ko hruaitu ka si ko mipi lung ka tling timi te kha pakhat na piah a duh caah atu ah hin ralhrang he a cian ni zong an nung tuk lai lo Awlnak cun pastor le evangelist tluk dengmang khin an zia a ṭha caan a tampi lai. Mipi cungah bawmhnak an pek caan a tampi lai. Mah kha kha hlenthawinak vialte a si ti tu kha cu keimah te hna khi a fim huaha lomi hmanh nih kan i fiang caah khan kan pa le pi doctor pi pastor reverend pipi nih cun an i fiang diam ko ti khi cu hopaoh nih kan hngalh ko caah khan khi khi cu an chimmi khi mipi thinlung van ṭhetnak ah zeidah mipi nih an ruah hnga timi khi an van chimmi si lai dah ti kha ka ruah i Thantlang tu hi cu a him lo lawlaw kha si bom khi vialte a zaza a thong dengmang in ralhrang nih zeidah an phum zong hngal hlah kanmah lei hriam an phum zong hngal hlah a khi vialte hei chuah dih hnga tik hei kir hnga inn le lo a kang dihmi hei remh hnga tik i mipi hei kir hnga timi khi cu a fawi zong kha a fawi lo cucaah cun Thantlang pe a hlei khun in Thantlang khi ralhrang nih an van tuk lio pi le an van kan ting lio te a si caah Thantlang khua kir kong ah khan cun cian deuh van chim ahcun a ngahmi paoh kir ko hna seh hei ti ding khi a lo ngai. A ruang cu ṭih a nun tuk ca ti. Thantlang cu zeitik poah kah khawh a si. A ruang cu ramri a si caah ramri miu pakhat a si caah tlangcung hriamtlai zong nih zakhat ah zakhat a si khawh chung khi kaa tel khi cu control an duh ve. Ralhrang nih control an duh ve caah khan a dai ding hmun a si lo. Cun kan pale nih an i tinhmi le hriamtlai nih an i tinhmi hi pastor le khuami upa pakua hra hrawnghrang Min Aung Hlaing nih a ṭawl khawhmi hrawnghrang nih van lemsoi i van chimhmi a lung ai ṭhul ding phun zong kha kha bantuk ruah ah khan hriam a tlaimi an si lo caah do a thlengmi an si lo caah khan a kha bantuk ruangah khan mipi zakhat maw zahnih maw thongkhat maw an kir ruangah a Thantlang cu kan mipi an um cang i kan kap ti lai lo timi kha zeitik hmanh a chim lai lo caah cun a hmun lo ralram peng a si timi tu kha kan mipi dihlak nih thei u law zei bantuk lemsoinak a um zongah kan chim khawh ko hna lai kan ven khawh ko lai an ti zongah ven khawh phung um lo a zaza i kan tuk lo hmanh ah minung 20 30 piau cian tuk khawh si Zeitik poah ral timi cu kha ca khan a him lo hrimhrim caah nan nan cun tlangcung hriamtlai cungah mawhphurhnak pakhat hmanh a um lo i sualnak an i neih lo timi te kha van thei u timi te van chim ka duh. Cun a donghnak na van halmi te kha tawi van chim ka duh van chim ṭhan lai i cu kan pa le pipi zong nih an chim ko i kei te hna nih van chim zong khi a hau lem lo. Na khin ka chim duhmi te cu Minthutnak timi cu kan tuah lai tuah lai lo timi kha si loin Min Aung Hlaing nih kha nan duhmi vialte kaan pek viar hna nan duh ning tein zakhat ah zakhat salai te cun ke zei kan ti lai K2 si K3 si timi zong kaltak zong kha a sual tuk a si lem lo ka chim duhmi cu ti Chinram ca kan ṭuan ko ca Chinram kha nan duh ning tein zakhat zakhat kan i ceih lai or zakhat ah nan duh ning tam deuh in a ti si ahcun luh phung a si ko khakha sual a si lo. Asinain atu bantukin anmah nih min nan thut lo ahcun kan in kah hna lai, kan in dawi hna hmunhma kan in chuh dih hna lai ti tlerhkhonh phun i an timi pawl hi cu zeitik chan zongah min hi an thut lai hi ka ruat lo i thut phung zong ka si lo. Cucaah cun kan i tinhmi kan phah hlan paoh cu kan thih cu mah bu zong kan pa nih kan kan hlanpi ko lai caah min an thut te lai min Aung Hlaing nih a lem hna lai i NCA min kan thut ṭhan lai i Thantlang zong a him te ko lai i luh cia chung ding a si ko ti nan ruah sual si ahcun an lut phit fon an thu phit fon lai lo ca khan nanmah tu kha nan i tar tahak ko lai. Cucaah cun atu kan dirhmun ah Thantlang luh caan a za rih lo, a rauh hlan ah Thantlang zong nan hmuh ko lai. Zeidah a cang lai timi cu ralkap ka si lo caah ka chim kho lo. Asinain mipi hna nih kan theih dingmi cu kan lak ciami kan ta a si ciami an kan chuhmi khi chuh ṭhan khi pakhatnak kan i chiah pengmi si caah khan a ralrau ko lai. Cucaah mipi luh ding kha maw i tim citciat lai cio. Zei bantuk doctor nih an chim zongah thawngṭha bia an chim ahcun amen tiu. Dothlennak kongah luh le luh lo kong chim ahkhan cun nan amen ngam ding a si lo. Do a thlengmi ram a khiami hna, ram ca rian a ṭuanmi hna mit au le hoiher le biachimtu kha ngai u law kha hoih te khan kan mipi dihlak nih dide ngai ko usih timi te kha van chim ka duh. Tampi kai lawm. Lieutenant Colonel Sharma ma kha biahalnak kan tuah lai i kan ral kan tei phunak ding caah a zei cem khi dah tu lio a bipi i mipi lei sin hna seh, cun kan ralkap lei in siseh, a zeitin kan cawlcang ah khi dah a ṭha bik in kan ral kan tei khawh a ol a olnak kan ti ko la cu a fawinak in kha kha number one question si law, number two ah question van hal ṭhan kan duhmi cu tu Pu Siang ka hal cang ko nain khan nai Thantlang ka zong kha kal mi na si caah Thantlang ralhrang an cawlcang le an ṭhutdir dan kong he pehtlai in van chim awk a ṭhami lamter awk a ṭhami kha tlawmpal rak sharing rak kan tuah chih law. Cun Kan van ṭhut zong sau pah le na van halmi cu kan kan si a ṭhawng van se a si lo ah ṭhep kan phun le tlawmpal te tu kha CB le CCI ding kan si maw ti cu a kong te kha van leh hmasa lai i zia Kawl le Lai hmanh kan i fonh cuahmah le Chin le Chin Lai le Lai cu i fonh khawh lo nak ding lam kha a um lo ti khan ka hmuh i kan i fonh rih lo bia tu kha si kha a fiang ko i ti. A ruang cu mah kha te kha mipi nih zeidah a ruang nan chim khawh, zeidah a ruang nan hmuh nan hngalh ti khi an kan hal sual men hnga. Asinain thil ummi cu atu ah CPU CPA kan ti i thlanglei hei ti ko sih ti, CB hi a tuam ti lo. CB hi a rawk, CB hi a rawk i CPU CPA tiin an dir i olnak cun MDF khi ai tel lo bantuk a cang i cun cun CNDF zong khi ai tel lo bantuk a cang i cun PDF Zolen kan timi team zong kha ai tel lo te. Khakha nih a fian ko mi cu anmah chungah khan pakhat khat rep an duhmi um ti kha fiang cia i annih cu CDF in an um ti lo i A an um cang. A an um cang caah a pakhat a chim ka duhmi cu ziah kan nih hi te atu tiangah F olnak cun front lawnglawng ah kan um rih te. A ah kan i thlen khawh lo dih in timi tu kha cu i khuase tuah cio u law. A ruang cu CPU CPA an ti caah annih cu CDF khan A ah army an i thleng cang caah khan i cawn phu ngaingai si le thlanglei le chaklei ti kha pakhat manh kha kan nih nih kan i doh le kan ral mi kha a si lo caah kan miphun do kan thlennak le kan kalnak lamtluan kha ai dan ca tu kha si ko ca khan hi zawn te tu khan na van ka hal lo nain van van i zohchut awk tlak ngaingai a simi cu atu ah kan nih kha zei an ti government defense force an ti ma zei an ti tak pakhat kha ti a me cu cu fort kha a kal le kum nga kan kal cang le hi kan si le atu fort kha an ti rih hnga timi khi question khi kan ka ngei ngai te. A ruang cu kha ca khan ka chim duhmi cu cia Government zong nih khin ralkap kha ngaih awk si lo i pitu ka chim kha zawn te khan Chinland Council le khi mawhphurhnak cu si lo nain te an fian tuk ko bu ah khan kanmah nih kan i fian ve ning ah Min Aung Hlaing hmanh nih pitu ṭat maraw pitu ṭat maraw a ti lengmang le ralhrang kan timi khi pitu ṭat maraw te min ti cu kannih nih pitu army ti loin pitu ralkap ti lo bakin government defense force kan ti le kha oil acozah chin acozah te lawng na hei ngei miphun mu hei hman khawh phun na kan kan hei chih le mipi timi kha lang ti lo ai kha te hmanh ah khan ruah ngaingai kan hau a ruang cu Chinland Army timi zei ruang ah dah atu tiang hin kan i kal khawh lo i kan fonh khawh lo timi tu kha cu kan thazaang a dernak pakhat a si caah kan pa la zong nih cu an i zuam cuahmah ko e. Hi zawn te ah khan CB kan rak timi hna tu cu an, an rawk cang, an um ti lo, an rawk cang tinak cha cun ai ngol cang mu. Phu hnih phu thum bantuk ai then i ka chim cia CNDF, CNO timi kha a dang tein PDF zong le dang tein Cun cun CPU CPA kha a dang te an um i MDF khi a dang te bantuk an si caah zatar eitu le MDF cu a van i dang deuh caah te kha kha ai fun khomi vial hmanh kha army bak ah an i fun i an kalmi kha cawn awk tlak ngaingai an si timi te kha van chim ka duh i pahnihnak ah CB na van timi kha cu le CC na van timi kha CB kha cu a min cu kan hei philh lo nain an rianṭuannak kha ai funtom ti lo caah khan rel awk zong rel ding lei zong kha si lo i hi hnu thawk in kan chim tikah CB timi khi kan mipi zong nih kan chim lo kha ṭha cang. A ruang cu CB timi kha cu a dih khan kha si. Phu thum bantuk ah kal cang tikah CPU CPA khan va hei kal ko su law anmah nih kan mipi sinah proof bantukin van langhter ka duhmi cu kan i funtom kho lai maw funtom kho lo hmunkhat ah kan kal kho ti lai maw atu or future ah timi ah khan atu ah Mindat nih a olnak cun khi chungah khin zakhat siseh law seven ri khi Mindat an si ko a dang ta ṭi khi 30 khi Kanpalet le Palawa le atu Odai kan ti lai cu te cun cun Matupi mah khi khi an va si hnga i a khi Mindat an hruaitu nih kan ralkap kan ralbawi te sinah zeidah bia an chim timi tu ah khan cun a fiang ko mi cu kha cu thu awlawng zong um lo i Zen le kuan sia hriam le nam sia kha tin khitin kan si he kan cham kan bau hi zawn te hin rak kan bawm ve te halnak a um lengmang. A ruang a bik cu a ruang bik cu Mindat cu cu hlan hrimhrim in Chinram dothlennak hlan in Chin miphun ah hin Mindat he ram le miphun kong ah a ruahnak a thuk bikmi a pil bikmi peng an si. Miphun a daw bik kan ti zong kan palh lai lo i Chin huap in rian a ṭuan pengmi le hruaitu zong an rak si caah te annih nih an ruahmi cu AA nih a bawmhmi hna ren le kuan hriam le nam in Mindat kham khawh kha a ol te ko nain AA thazaang tampi hman an duh lo i an riankuan zong kha a si khawh chung in hman lo kha an duh an zuam. A ruang bik cu AA zakhat chungah 60 70 AA bawmhnak an hman si ahcun an kham khawh tikah AA thazaang a si caah AA nih khaka influence tuah ṭhan lai. Khakha Mindat nih an ṭih tuk. Cucaah cun a si khawh chungin hriam le nam an chambaumi si ah zen le kuan zong ah khah tiah u le nau kan si hi chim duhmi cu a leng phaw in AA khi a um cang caah khan thlah awk ṭhat lo caah an i tlaih i seh a chung taktak cun Chin timi huap i dirhmun ah khan an thinlung a fek ti kha fiang. Cucaah cun ka chim duhmi cu kha ca khan kan mipi zong nih nihin thawk in ruahnak kan ngeih dingmi cu CB kan rak timi cu a dih cang ti hei chim ko sih. Cuncun atu ah thlanglei i phudang bantuk kan hmuhmi hna khi kan thinlung put kan thlen cang a hau. Anmah le kanmah karlak ah hin a chunglei tein a sawh chungin bawmhnak a um khawh chung le kan i bawmh khawh chung paoh cu bawmh kan duhmi hna khan an si zungzal. A ruang bik cu anmah hrimhrim nih Chin ah pakhat kan ser lai timi kha an seh chih. Cucaah cun AA nih a ṭhawnnak le a thil ti khawhnak khi a si khawh chung hrial khi an duh ko. Lak kha an duhmi si lo. Cucaah cun kan mipi hrimhrim zong nih thlanglei le chaklei i si hlan lio i CB le CC kan i ṭhen ti bantuk i thinlung put i kan ngeihmi pawl kha kan thlau cang a hau i atu hi cu zeitindah kan i funtom khawh lai timi kha anmah lei zong nih zakhat zakhat a lam kha an virh khawh i kanmah zong nih kan virh khawh ko caah a tuan le a tlai lo lawng si kan i funtom hrimhrim lai. Cucaah cun hmunkhat te ah Chin timi cu kan kalṭi te ko lai timi te kha kan mipi zong nih pu nia kan i ṭhen ti rumro in lungrawk in um ti lo ding funtomnak he kan kawl veve ko. Cucaah cun kan i ton rih lo bia tu kha si ti ti kha van chim ka duh. Cun pahnihnak na question te kha tawifiangnak van chim ning van ti zong ah khin ka fianh khawh hlei dingmi kha a si lo nain K2C K3D K3C ti ko si cun cun NUG okay khakha a dai a ti si hmanh ah ralhrang hnak cun NUG cu an ṭha deuh. A ruang bik cu ralhrang dotu an si i Kawlram atu dirhmun ah acozah bantukin van thlennak temporary in ralhrang van tei tikah van kal kar van hlannak ding kan hman dingmi an si caah khan an der an ṭhawn tu cu nan hmuh kha si ko i ka fak len hna zongah ka ṭhumh len hna zongah atu an dirhmun nan hmuh ning te a si ko caah khan asina belte in ralhrang thluknak dingah a cawlcang mi dirhmun ramleng ah ASEAN ah siseh UN ah siseh hihi kan Kawlram cozah a kan hruaitu cu a si tiah min a putu NUG an si caah atu an dirhmun an ṭhawng ko. A ruang cu kum nga lawng a si ve mi nih hi tluk tiang i teinak an hmuhmi le an kan cover khawhmi hi kan i lawmh ding a si. Zero in hero ah a kal ve mi an si ko. Cucaah cun atu kan dothlennak ah hin lungdongh ding kan si lo. Ralhrang cu atu an dirhmun ah an ṭhawng ko. In ti kho a ruang cu kum zeizat dah annih cu an suh cang i cozah cu an si vanlawng cu an ngei cu. Cucaah cun sim hmanh sehlaw atu kan dirhmun hi hi hnak leng i hei kal khawhnak ding le a dang ei komhnak ding hlei kha a um lo i Kawl ralhrang kan doh ko a si ahcun NUG le K3C timi ah khan kan ummi hi a dik bikmi le a hmaan bikmi zong a si i cun a pahnihnak ah kan pale nih kan ram khel ning hi an thlen lo a si ahcun independent timi an kan khelpi lo a si ahcun federal democracy a si ko si ahcun NUG le K2C khan kan kal khat hrimhrim kha a hau. Atu kan nih cu AA bantuk zong kan si lo i UA bantuk zong kan si lo. A ruang cu kan nih cu federal democracy ah khan atu kan lam kan zulhmi te hi a hmaanmi te a dikmi te si ko kan der le kan ṭhawn tu cu mipi kan thazaang cung a um caah khan atu kan kal ning te hi kan i palh lo kan si khawh tawk tein kan kalnak lamtluan ah kan kan hruaitu hna hi an ṭhawng rih ko timi te zong kha kan mipi sinah van chim zong ka duh. Cun kan pale cheukhat zong nih kanmah lei he zohchun in cun van chim ka duh ṭhanmi cu atu ah kan ralbawi te an si ah a dangdang an si ah hi bantuk online ah Chinlung media biachim ding in kan van i auh tawn tikah kan pu le cheukhat an khuaruah a har deuh men lai. A ruang cu hi Chinlung tlang aunak i ṭhut zong hi ṭuanvo kan ti lai cu ti minung kawl hawl zong a fawi bak lo. Cun kan ralkap te kan ṭatmaha hmu te an si kan ralbawi te hi nanmah tluk te khan an fit ve ko. Chim ding le chim ding lo hi an fiang ngaingai ko ca khan lung theih tuk ding um lai lo. Kan pu le nih khan ziah ralram um lio mi cu e cu bantuk kha bantuk cu tiah thinphang hlah u. A ruang cu an samat tuk, an fit tuk, annih cu mino an si, ṭhangthar an si. Cucaah cun zeidah ka chim lai, zeidah ka chim lai lo, zeidah kam mipi nih an herh i zeidah timi kha a fiang tukmi an si caah khan zeihmanh phang ding a um lem lo. Cucun kan pu le kan pa le cheukhat nih khan ṭihphang tuk in rak kan zohpiak hna hlah ko timi te zong kha van cah ta hna kan duh. Cun cun a donghnak bik ah kan mipi vialte hna atu ah kan ralkap nih a si khawh chungin i funtomnak ding an tuah cuahmah lio a si ko i lungdong cia ding zong a si lo. A ruang cu lam kha kan duh bikmi cu hmunkhat ah i fon hna seh ti kha si ko. Nan chim kan chim cio anmah zawn an duh tuk ve caah khan an kalpi peng tu hi lam an zawh cuahmah ko kha caah khan an kal cuahmah lio an i zuam cuahmah lio ko ah khan lungdongh ding kha kan si hrimhrim lo. Kan thawhvo kan pek ding kha kan ram le kan miphun ca kan ṭuannak cio ah khan kan pek ding le kan thawh ding kha a si rih ko. Cucaah cun a fawi lomi cu atu ah a donghnak cem si ko caah khan Khrihfabu hmanh ah pastor cu va um rih seh. Church chairman le secretary a tlai cangmi kha olnak cun ar tlai sawsawh khi Khrihfa upa chung i pahlei hnih chung i van telmi sawsawh van thlak hmanh ah khan nan nuar le nan ung le te Khrihfabu pa nak ah nan chuak thul hei ti nan tampi cu Pathian biaknak hmanh ah Khrihfabu i hruainak hmanh ah khan church chairman secretary a tlai cangmi kha kha bantuk i van ṭhumh hmanh ah bu chuak hmanh a ngamhmi miphun kha kan si. Chin miphun cu cun kan ralkap chung zong ah khan kan hruaitu cheukhat kha an dirhmunpi kha voikhat ah van i fonh i ziru bantuk van i thok dingmi kha an ca a har tuk ve ca khan duhsah te an i thleng thluahmah. Ramleng i a ummi Khrihfa ai timi hna thlarau a khat ai timi hna kan i thlen dih poah an i thleng kho diam. Ka chim duhmi cu kanmah nih i thleng hleng ṭung lo i anmah tu kha kan duh ning an um lo i an i fonh lo i ti zai ringawt khan kan kal lo ding kha ka duhmi a si. Cucaah cun ramleng mipi vialte zong nih kan ralkap hi an i funtom khawh nakhnga ding caah Suinung in chaw le va kan ti khawhmi anmah nih an nunnak an pek caah kannih nih kan tuah ding hnga a simi kan suingun chawva te kha duhdim deuh tein kan pek khawh hna si ahcun annih ca hin i fonhnak ding zong a har lo. Zei poah hin sifah a tuk ahcun ruahnak a pit ti khi si thinlung kha khurkhua ruah khawh a si lo. Cucaah cun an harsat tuk cang ahcun an pawkhimnak le anmah nih tlawmpal te an van hlawk khawh deuhnak ding an hmuhmi khan kal an duh chuah an duh ti lo. Cucaah cun kan mipi kut cung an um dih ko kan ti lengmang mi kha mah kha si. Le tuzaan ah kan mipi vialte hna kan rianṭuannak hmun zong hi ṭha tein zoh a hau. Chin miphun nih kan mission thlahnak zong Kawlram kan theih lomi cun a rak chim cang kha. Khe Sian ram ah kan ti, Rakhine ah kan ti, cu a kha kan ti le tor la cheng in kan thlah hna le thawngṭha an va chim zong hngal hlah, chim lo zong hngal hlah, pum dih lai ah Khrihfa bu sinah report pek awk lo um that lo caah an unau an chungkhat an hri kha ti chungah bur an i thluk hna le an i thawh hna le hmanthlak pali nga he kan kuat le Khrihfabu cu kan pei kan hei beng le mi thlarau tlau kan tlaih kan ti kan hei lawm salam ko cu khanak cha khan a ngai ngai te cun kan thinlung hrimhrim ah hin hi mission tuan ding a tam tuk ti cang kha thongtla sin zongah dangdang sin zongah atu hi Chinlung zong nih Chinlung City cu eh Sodom le Gomorrah e zu na khat e nan ti e kha an ti le kan mipi duhnak te te si lai te zu zong an khap zuar zong an khap hi ti hi na hrem ciahmah ko cu atu bu zong nih kan chuah hlei lo kan thawh hlei lo kan bawmh hna hlei lo cun kanmah mipi hrimhrim kha zai a duhmi ai solhphelhmi kan si hnga. Cucaah cun an si khawh tawk in an zuam ve ko. Kan sur chehnak tu kha Ngatlak nga kan tlaihnak ding tu khi kan sur chehnak tu kha lam hlatpi si loin kanmah kan Chin ram chung te dawh sur cheh ding tampi ko hi. Thlarau tlau tlaih ding an tam tuk cu cun nubu nan si ah CBC zut e thok in khi Khrihfabu local tiang in kan sur chehnak kha Sian ram e cu e khai ti kha van ṭhumh deuh in kan thinlung kha kanmah kan Chin ram tu khan sur cheh ding nga tlaih ding a tampi ko caah kan mipi Khrihfabu cio zong nih kan nga sur chehnak te kha kan nga tlaihnak ding te zong kha ania te kha van thei deuh siu law cuticun kan miphun hi kanmah le kanmah hi i hlor siu, kanmah le kanmah hi i bawm siu, i humzual siu law kha hnu ah khan thil kha kan tuak te lai. Cu ahcun kan mipi vialte hna kan ralkap hna nih an tuahsernak vialte hi an palhnak a tampi lai ralkap an si caah kan theihthiam a hau. Hi hnu hmailei ah kan mipi nih thazaang kan pek thiam hna si ahcun kan ralkap hi an tam ah an tlawm ah kan miphun caah midang hlei um lo, anmah hi an si ko. Anmah hi an lungdong i an kir dih si ahcun Chinram cu Kawl ralhrang kut ah zakhat ah zakhat a um lai caah khan kanmah cu ram ngei lo tuk an chuah lai. Cucaah cun an tei le tei lo cu Pathian nawl si. An dir onh ngam ve rihmi hna kha kannih nih kan dirkamh dingmi hna kha kan rian a si peng ko timi te kha kan mipi sinah bia van cah zong ka duh. Tampi ka lawm.